Nos tambe tin dia 12 di november, awo, riba un diadomingo atardi, for di 4 or, nos ta cuminsa na Renaissance Ballroom, cu un Song Festival na Papiamento, di hende di 60 plus, di cancion di Pasco. Kiermen nos tambe e ambiente di Pasco caba den bo cas, den november. Asina ta cu e hendenan cu tambe canta, tur e cantantenan, lo bay canta cancion na Papiamento di Pasco. Kiermen bo por haya diferente cancion cu lo bo a tende den pasado of di cancion basta nobo, pero en todo caso interpreta pa cantantenan 60 plus di Aruba. Tanto hende muhe como hende homber y nan tur ta wordo acompaña pa e banda extra grandi e biaha aki, Nos Cu Nos. Nos Cu Nos lo acompaña e banda aki y bou di direccion di señor Roy Snake. Nos ta haci y despues di e festival, cu ta cuminsa 4 di atardi, nos ta cambia ambiente completo y nos ta bay den un ambiente di shende, kiermen nos ta bayendo back di aña 60, 70, 80, unda cu nos tin Nos Cu Nos tambe toca, nos tin The Kiwanis Band tambe toca, nos tin Back on Track cu tambe toca y tambe The Strangers, kiermen cuatro banda y esey ta sigui te cu 11 or. Ta e fiesta di mas grandi cu tin na Aruba, mas largo cu tin na Aruba tambe. Bo tambe ta 7 or en total, cuminsando for di 4 or di atardi, te cu 11 or di anochi. Y pa tur hende ta welcome pa join esaki. Y nos tambe ta cobra un prijs hopi abou mes. Pasobra nos kier pa tur hende tin e chance pa bay presencia esaki, p'esey nos ta cobra 50 florin so pa pasa henter un atardi anochi gosando cu esakinan. Gracias tambe na ayudo di Unoca, cu ta sponsor pa e fundacion por presenta e Song Festival aki.